Sentru Saúde Ataúro iha problema ho transferénsia kazu urjente iha tempu kalan. Rua ambulánsia ne'ebé durante ne'e halo transferénsia kazu urjente husi Ataúro ba Hospital Nasionál avaria tinan ida ona, no daudaun ne'e sei iha prosesu manutensaun. Ho problema ne'e, Servisu Saúde Autoridade Administrativa Ataúro hasoru difikuldade atu halo transferénsia ba kazu urjente sira ba Hospital Nasionál liuliu iha tempu kalan. Ita-nia problema durante ne'e, ita só hasoru de'it maka difikuldade kuandu situasaun emerjénsia sira iha kalan. Tanba úniku ne'ebé bele lori transporte ita iha kalan maka ró ambulánsia, maibé iha fulan hirak liubá ita hasoru difikuldade tanba, por ezemplu, ita kazu urjente ruma atu halo transferénsia kalan ita susar loos tanba buat sira hatene dala ruma klima tasi ne'e dala ruma bele di'ak, dala ruma tasi ne'e bele boot derrepente. Entaun, ke halo ita dala ruma difikuldade atu halo transferénsia. Agora, iha sistema transferénsia buat seluk maka ita uza aviaun. Aviaun ne'e maka kuandu iha oras normál husi dadeer-saan to'o tuku 6, antes to'o tuku 6 ne'e, tenke halo transferénsia. Tanba ne'e maka ami sempre halo informasaun ba kolega sira postu saúde, inklui mós sentru saúde, para depois ita halo detesaun sedu ba kazu emerjénsia sira ke urjente, entaun presiza haruka sedu mai iha sentru saúde para depois ita labele halo atendimentu, ita bele haruka ba Guido Valadares. Kazu barak liu ne'e ami hasoru ne'e mak problema ida saúde maternu infantíl. Tanba ita-nia inan barak dala barak, ita dala halo hela beibeik sensibilizasaun, fó informasaun ba sira. Liuliu ita-nia parteira sira, médiku sira, halo ANC ka antenatal care iha postu saúde sira. Kolega sira dala barak konsege ona identifika sira-nia risku sira iha momentu antes de parto, durante de parto, no mós parto sira. Maibé dala barak ita-nia komunidade sira maka la'ós tanba la iha interese, mas dala ruma situasaun balu ke obriga sira tenke sai hanesan ne'e. Por ezemplu, hanesan kestaun krensa, kultura, entaun dala ruma. Maibé la'ós maioria. Servisu Saúde Autoridade Administrativa Ataúro iha sentru saúde ida, no iha postu saúde neen, suku Beloi postu saúde rua, suku Makadadi postu saúde rua, suku Bikeli postu saúde ida, no suku Makili postu saúde ida. Totál pesoál saúde iha Ataúro hamutuk 64. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.